я вважаю, що ініціатива Сергія і Артема Куюнів з приводу і All-News, і А95 з приводу проведення такого роду мероприємств в Україні, я вважаю, що це правильно, тому що вони приїжджають сюди, дізнаються про Україну, бачать ринок, в кінці кінців витрачають якісь кошти, ті, хто приїжджають сюди, да, а представників з різних країн достатньо багато. Це маленький, але практичний крок по популяризації, по розвитку держави. От я чесно так вважаю. Тому якщо кожен на своєму місці буде робити такі маленькі, але практичні кроки і правильні, я вважаю, що це буде дуже позитивно. Ми на кожній конференції були по LPG, так, але зараз ця тема надзвичайно є актуальною, тому що при тих високих цінах, які є сьогодні на бензин і дизельне пальне, внаслідок того, що прийшла девальвація гривні і досить високі податки, тобто акцизний збір на бензин і дизельне пальне, на газ ці податки є низькі, крім того, газу є дуже багато в світі, йде перевиробництво, то ми бачимо, що він буде дешевий, і це легше продавати набагато, і це економічніше для нашого клієнта. Через 2 года ждет нас другая отрасль. У нас же договор Украины об ассоциации с ЕС. Там требования такие и о качестве, которое нас ждет на следующий год. И второе, что о хранении. It's great to see that in Ukraine, one of the growing markets in Europe, one of the success stories of LPG, we have this kind of interest, and this is what we want to see. It's a great conference, great speakers, great venues. We're delighted to be here. It's an honor for us to be here, and we can only thank the Ukrainian LPG Association for inviting us and for putting up this amazing event. Украина это ближайший и один из самых интересных рынков, развивающихся, что немаловажно. Поэтому регулярно бываем здесь и, надеюсь, будем. Много освещается тем, как по трейдингу, так и по баллонному газу, по автогазу. Много участников, которые раньше здесь не видел, то есть расширилась и география самих участников, и сами презентации тоже стали намного грамотнее. Вы знаете, если сравнить с конференцией, которая проходит в Москве, Argus, я бы, наверное, 5 с плюсом поставил бы нашей конференции. И по техническим возможностям, и по наполнению докладов, по представительности, я оценю очень положительно нашу конференцию.
деле актуальность конференции показывает и наличие участников, которые раньше практически не участвовали. Тот же ВОК, к примеру, те же ВОК большими составами, которые приходят, то есть, в принципе, компании, которые представлены на рынке светлых нефтепродуктов, то есть, как они оценивают на текущий момент рынок жиженного газа и его, собственно говоря, перспективы. Насыщенность более мелкими стартапами, да, на рынке жиженного газа увеличилась. И, в принципе, благодаря вашей конференции, наверное, рынок тоже развивается, потому что здесь встречаются люди, как бы принимают какие-то решения, о чем-то договариваются.